أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Веза а сийлахь волчу вай Дала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس, хӀай нах, اتقوا ربكم, шайн Делах кхоьрийла шу. الذي, и Дела ву иза, خلقكم من نفس واحدة, цхьана адамах, Адам-пайхамарах шу хьакхоьллина волу. وخلق منها زوجها, оцу Адам-пайхамар Хьава а кхоьллина Дала цунах хьа. وبث منهما, Адам-пайхамарх а, Хьавах а баржийна Дала, رجالا كثيرا, дуккха а божарий а, ونساء, зударий а. واتقوا الله, АллахӀ Делах кхоьрийла шу, الذي, и Дела ву иза, تساءلون به, аша шен дуьхьа бохуш, вовшийн дехарш деш волу Дела ву иза. Делан дуьхьа бохуш, вай вовшийн дехарш деш волу Дела ву иза. والأرحام, гергарло хадорах а кхоьрийла шу, боху Дала. إن الله, и АллахӀ Дела, كان, хилира иза, عليكم رقيبا, шу хьелаш а, шу Ӏамалаш а, дерриге а хӀума гуш а, хууш а. Гергарло вовшийн хоттар а, Делан дуьхьа долуш долу гергарло, иза Дела дукха дезаш ву, гергарло хададар Дела дезаш вац. Боккъалла а Делан дуьхьа а долуш, вовшийн ши бусалба саг дукха а везаш, гергарло хоттар иза а доккха Ӏибадат ду иза, Далла бусалба саг герга вуьгуш долуш долу Ӏибадат ду иза. Иштта вовшийн Делан дуьхьа дукха везарца шина бусалба саго вовшийн лелош долуш долу гергарло, иймана, бусалба динехь иймана марзо цунна хаа а луш, ийман чам цунах хьа а кхеташ долуш долу хӀума ду вовшийн ши бусалба саг дукха а везаш гергарло леладар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-алларе, кхо хӀума ду шуна аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман марзо шуна хаалур йолуш. Оцу кхааннах цхьаъ дагардина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله. Оцу кхааннах цхьаъ хӀун ду аьлчи, цӀенна Делан дуьхьа бен, кхечу хӀуманна дуьхьа а доцуш, ши бусалба саг вовшийн дукха везар, дукха а везаш, вовшийн цу шиммо гергарло леладар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله, оцу АллахӀ Дала, خلق الخلق, дуьххьала халкъ кхоьллина Дала, حتى إذا فرغ منهم, дерриге а хӀума ша кхоьллина ваьллачул тӀаьхьа, قامت الرحم, гергарло дӀахӀоьттира боху Далла хьалха, дӀа а хӀоьттина, فقالت, гергарлоно элира: هذا مقام العائد من القطيعة. ХӀара ю-кх, элира, Далла хьалха ша дӀахӀоьттинчу заман чохь, хӀара ю-кх гергарло хадорах кхийрина волчун меттиг ю-кх хӀара аьлла, гергарлоно и аьлча, قال, Дала элира: نعم, бакъ ду иза, ю хьуна, элира. أما ترضين أن أصل من وصلك, хьо реза хир дарий ткъа, элира Дала гергарлоне, хьо хоьттинарг ша шен къинхетамах хоьттича, وأقطع من قطعك, хьо хадийнарг ша шен къинхетамах хада а вича, тоьар дуй хьуна, реза дуй хьо, элира. قالت, гергарлоно элира: بلى, бакъ ма ду, реза ма ду ша. قال, Дала элира: فذاك لك, и делла-кх ша хьуна. Хьо хоьттинарг шен дуьхьа, вовшийн гергарло хоьттинарг шен къинхетамах хуттур ву ша, хьо хадийнарг шен къинхетамах хадор ву ша аьлла, Дала дуьххьала дерриге а хӀума кхоьллинчу заман чохь гергарлоне элира боху. Амма и гергарло хуттучу хенахь ша хьаьнца хӀотта хаа дезаш ду иза. Гергарло, хӀунда аьлча Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: المرء على دين خليله. Къонах стаг шен доттагӀчун дине хьаьжжина хир ву иза. Цуьнгахь дерг хир ду цуьнгахь боху маьӀна ду-кх цуьнан. فلينظر, и хьожийла, فلينظر أحدكم, шух хьожийла милла а валахь а, من يخالل, ша гергарло, ша доттагӀчул хьаьнца тосу хьожийла иза. Нагахь санна хила дикачуьнца тасахь, дика агӀо хир ю цунна, пайда хир бу цунна, нисвелла динехь дӀагӀур ву иза бохург ду иза, амма динехь нисвелла а воцуш, шена луъу-луург лела а деш волу сагаца цуьнан марзо, гергарло хилахь, цунах тар а велла дӀагӀур ву иза боху маьӀна ду цуьнан. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الجليس الصالح, дика хила волуш волу доттагӀа, дика хила волуш волу гергара саг, иза стенах тера ву аьлчи, كحامل المسك, миск долуш волчу стагана, миск шегахь, миск духкуш волу, миск шегахь долуш волчу стагах тера ву аьлла иза. إما أن يحذيك, нагахь санна хила хьо цунна уллехь нисвелча, и миск духкуш волчун уллехь хьо нисвелча, ТӀаккха и миск хьуна ло цо, я миск лур ду хьуна цо, وإما أن تبتاع منه, я цуьнгара оьцур ду ахь иза, وإما أن تجد منه رائحة طيبة, цо хьуна миск дала а ца лахь, ахь цуьнгара эца а ца эцахь, оцу мисканах хьайогӀуш йолу хаза хьожа кхетта а дика болх ца болуш вуьсур вац хьо боху, дикачуьнца ахь гергарло лелийча, кица иштта даьллина-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо дикачу стагаца гергарло лело волавелча, хьо цунна уллехь нисвелча, хьан цуьнца доттагӀчалла а хилча, цуьнгара цхьа пайда ца болуш, тӀаккха Дала цунах беш болу къинхетам кӀел нисвелла а, цуьнгара дика болх ца болуш вуьсур вац хьо боху маьӀна ду цуьнан. Амма вочу стагаца доттагӀалла теснарг, вочу стагаца гергарло лелийнарг, и стенах тера ву аьлча, эчка пхьар валийна-кх эцу меттигехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эчка пхьоло шен эчка дохдечу заман чохь и цӀе самса йоккхуш, мох тухуш хӀума хуьлу, и мох тоьхча, оцу чуьра и суйнаш хьалагӀиттадо цо. Хьо оцунна уллехь нисвелча боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мох тоьхначу заман чохь хьалабелла болуш болу суй тӀе кхетта а, бедар яго тарло хьан цо, хьо цунна уллехь ца нисвелла хьан бедар ца ягийча а, эцу чуьра хьайогӀуш йолу вон хьожа хӀетте-ветте а кхетар ю хьуна боху. Цунах терра кица далийна-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо вочу стагаца доттагӀчалла лелош валахь, хьо цуьнца гергарло лелош валахь, цуьнгара цхьа зе ца долуш, цуьнга шегара ца далахь а, Дала цунна тӀе ялхош йолуш йолчу оьгӀазлонна кӀел нисвелла а зе ца долуш вуьсур вац хьо. Цундела айхьа гергарло, айхьа доттагӀчалла тосучу хенахь, айхьа хьаьнца тосу хьажа веза хьо. Динехь волуш волчуьнца, ламаз-мархи долуш волчуьнца, рузбан воьдуш, маьждиге жамаӀате воьдуш волчуьнца ахь гергарло тасахь, цуьнца цо лелош дерг лела а деш дӀагӀур ву хьо боху маьӀна ду-кх цуьнан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа вовшийн доттагӀчалла а лелош, Делан дуьхьа вовшийн гергарло лелийна волуш волчу стаганна хуьлуш йолуш йолу ял йийцина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, имам Муслимо дийцина хьадис ду иза. أن رجلا, цхьа стаг хиллера боху элчано, زار أخا له في قرية أخرى, цхьана кхечу юьртахь Делан дуьхьа шеца гергарло а лелош, доттагӀчалла долуш, вежаралла а долуш волчу шен вешина тӀе зиярте ваха араваьлла хиллера иза. فأرصد الله له على مدرجته ملكا, Дала и хьавогӀуш болчу новкъа малайк кӀелхаийна хиллера боху адам суьрте а даьлла. فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ ТӀекхаьчначу заман чохь хаьттира цуьнга, хьо мича воьдуш ву аьлла хаьттира. قال, цо элира: أريد أخا لي في هذه القرية, хӀокху юьртахь Ӏаш Делан дуьхьа шеца доттагӀчалла долуш, гергарло долуш ваша ву шен, цунна тӀе Делан дуьхьа зиярте воьдуш ву-кх ша, элира. Оцу малайко элира: هل لك عليه من نعمة تربها؟ Делан дуьхьа долуш долу гергарло доцург дуьненан хӀуманах цхьа а кхин пайденна воьдуш вуй хьо, кхин цхьа а хӀума дуй шуьшинна юккъехь, элира. قال: لا, дац, элира оцу стаго. لا غير أني أحببته في الله, Делан дуьхьа цӀенна и дукха везаш ву-кх ша, кхин дуьненан хӀумма а дац тхойшинна юккъехь аьлча, قال, оцу малайко элира: فإني رسول الله إليك, Дала хьуна даийтина геланча ду хьуна ша, Делан малайк ду хьуна ша, мича хӀуманца даийтина, بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه, тахана шен дуьхьа хьуна и хьайн бусулба ваша дукха везаре терра, оцу АллахӀ Дала хьо шена дукха веза аьлла хьоьга и кхаъ баккха даийтина хьуна ша, элира. Оцу кеппара ду Делан дуьхьа вовшийн долуш долу гергарло, Делан дуьхьа вовшийн долуш долу гергарло леладар а, вовшийн тӀе зиярте бахар а, оцу кепара Далла гергахь доккха а долуша, йолехьа деза а долуш ду. ТӀаккха цул совнаха кхана догӀу долуш долу къематде, хала дуьйцу-кх иза къематде. Тахана дуьнен чохь вай ойла йича, бӀаьстенна довхачу дийнахь малхе вай арадевлча, тахана йовхонна вешка мел сатохало а, малхехь веш мел совцало а хаьа вайна, ша верг ӀиндагӀ лоьхуш хуьлу, мала шийла хила лоьхуш хуьлу, садаӀа меттиг лоьхуш хуьлу, тӀаккха къематде мел хӀуъа дийцча хала ду иза. Дуьнен чохь, тахана дуьнен чохь вайна хьакхеташ болуш болу нур дашо малх, дуьненан Ӏилманчаша, дуьненний, малханний юккъехь 150 миллион километр ю боху. 150 миллион километр ю-кх тахана дуьненний, малханний юккъехь. ХӀетте а мел дуьне дохдо гуш ду-кх вайна малхо. Кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу маьхьшар арахь Дала и малх адаман герга балор бу иза кхин а улле, мел улле балор бу аьлча, адам коьрта хье кхехкаш уллехь болчарна хаза а хезаш, оццул чӀогӀа йовхо луш герга балор бу боху иза. Иштта долчу оцу халчу дийнахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и махьшар арехь йолуш йолу хало хаа а ца луш, цхьа а новкъарло а ца хуьлуш, гӀайгӀанехь а боцуш, сингаттамехь а боцуша, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь паргӀатонехь хир йолуш ворхӀ тоба ягарйина шен хьадисехь. Оцу ворхӀ тобанах цхьа а хӀун тоба ю аьлчи, Делан дуьхьа вовше дукха а везаш, вовше Делан дуьхьа гергарло лелийна болуш болу нах а, доттагӀчалла лелийна болуш болу нах а, кхана догӀу долчу къематдийнахь, оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь, оцу Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь паргӀатонехь хир бу боху уьш. Иштта ду Делан дуьхьа вовшийн гергарло леладар, амма и гергарло хададар а, тӀаккха Далла гергахь деза а ду, деза бохург хӀун ду, доккха ду иза къа хиларехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гергарло хадош волуш волу стаг чохь волчу хӀусамехь къинхетаме малайк соцуш дац аьлла. Къинхетаме малайк шена гена долуш болх бу-кх гергарло, доттагӀчалла дохош, и хадош волуш волу стаг, иза кхераме стаг ву иза. Мел хӀуъа дичи, вайна ма-хаъара, Делан дуьхьа вовшийн гергарло, доттагӀчалла лелош болчу нахана юкъахь дашца хуьлийла иза, кхиболчу балхаца хуьлийла, вас ца хуьлуш ца дуьсу, юкъе хӀума ца дузуш ца дуьсу, амма юкъа доьжна долуш долу хӀуманна гергарло хадо сихо ца еш, вовшийн къинтӀера довлуш хилар, ял йолуш йолчу ледарлонна вовшийн гечдеш хилар, иза а хӀокху бусалба динехь а лакхарчу тӀегӀан тӀехь ял йоккха йолуш болх бу. Уггаре хьалха вай ма-хаъара, хӀора а вай ледарлонаш йоьлуш ву. И веза хила волуш волу Дела вайгара йиллинчу ледарлонашна, Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم. Наха деш долу зулам бахьана долуш, цаьргара къа дожа ма доьжжехь, цаьргара зулам дожа ма доьжжехь, цаьргара ледарло яла ма еллехь, Дала царна Ӏазап деш далхьарий, ما ترك عليها من دابة, лаьтта букъа тӀехь цхьа а са долуш хӀума юьсур ма яцара боху. Дела а ву-кх хан а луш, тоба деш дохко волуш волчун тоба къобал а деш, цунах къинхетам а беш Ӏаш. ТӀаккха вайна хӀун моьтту аьлчи, тахана хьайгахь хьайна цхьамма зулам дича, хьайна цхьамма вас дича, хьайна цхьамма новкъарло йичи, тахана хьайн цунна бекхам бан йиш хилла, айхьа цуьнгара чӀир ма эццехь, хьо чӀогӀа ву а моьттуш, хьайгахь ницкъ бу а моьттуш ву, хуьлу-кх вай. Амма Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша оьгӀазвахча шена цатам хилчи, сихха оцунна дуьхьал цуьнгара чӀир оьцуш верг чӀогӀа вац шуна. ЧӀогӀаниг мила хӀума ву аьлча, эцу меттигехь шена цхьаьнгара цатам хилча, шена цхьаьнгара цхьа бохам хилчи, шега кхаьчна йолуш йолу оьгӀазло, и сацо, цуьнан дола дан шен дегӀехь ницкъ болуш верг вуй, и чӀогӀаниг ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу кеппара кхечу хьадисехь Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, халонна беш болуш болу къурд эр ду-кх вай, хало Ӏовшарца беш болуш болчу къурдашна юккъехь уггаре чӀогӀаниг мила хӀума бу аьлчи, оьгӀазло хьулъярца ахь беш болу къурд. Хьайна цхьаьнгара, хьайн бусалба вешера, хьайн доттагӀчуьнгара хьайна цатам хилчи, цуьнга сихвелла, цуьнга юьхь яккха, цуьнга бага тоха, цуьнца дов дан сих ца луш, оцу хьайна кхаьчначул оьгӀазлонан къурд а бина, оцу хьайн бусалба вешина къинтӀера валарца, цунна гечдарца ахь беш болу къурд, иза уггаре чӀогӀаниг бу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз бохуш бусалбанех паччахь хилла, пхиалгӀа паччахь ву-кх иза, Абу-Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела дӀаваьллачул тӀаьхьа вагарвеш, пхиалгӀа нийсо чӀогӀа лелийна паччахь хилла иза, Делах чӀогӀа кхоьруш волуш волу бусалбанех паччахь хилла иза. Цхьана дийнахьа и Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз, хӀинца вай санна серлонаш а ца хилла, маьждиг чохь буьйсанна бодашкахь чохь серло а йоцуш, маьждиг чу вахана хиллера бара иза, шена улле бевлла, ша ларвеш, охрана эр ду-кх вай цунах, ша ларвеш болуша, накъостий а болуш, маьждиг боданашкахь чоьхьа ваьлчи, оцу маьждиг чохь садоӀуша, вижина Ӏуьллуш наб кхетталуш цхьана стагах ког тасабелира бара Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазизе. Ког тасабелла, и самаваьккхина-кх цо. Цо ша самаваьккхинчу заман чохь кхин иза мила ву хьажа а ца хьожуш, хьала а хьаьжна, оцу Ӏуьллуш хилла волчу оцу стага элира бара бусалбанех паччахье: «Ай, ахь хӀун до, хьераваьлла ма вац хьо», — элира бара. Цо шега и аьлча, Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз цуьнга: «Вац ша-м хьераваьлла», — элира, кхин дуьхьал хӀума а ца олуш. Эцу меттигехь цунна гонахьа болуш болу цуьнан накъостий цунна етта дагахь тӀегӀоьртичи, Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз: «Собар делаш, Ӏадвиталаш иза», — элира. Цо шега хаттар дира: «Хьо хьераваьлла ма вац», — аьлла. Ша цунна дуьхьал жоп делира, ша хьераваьлла вац аьлла, тхойшинна юкъахь хӀумма а дац аьлла, дов дӀадерзийра бара цо. Гена ца доккхуш иза, оьгӀаз ца воьдуш, тӀаккха цунна еттийта а, цунна ницкъ бан а шен аьтто болушшехьа, цо хаттар дира шега, цо дина долчу хаттарна дуьхьал жоп делира ша. И бохург хӀун ду? ОьгӀазло хьулъяр шен, оьгӀазло саца а йина, Делан дуьхьа къинтӀера валар, Делан дуьхьа гечдар бохург ду-кх иза. Делан дуьхьа вовшийн дина долуш долчу зуламанна къинтӀера волуш хиларехь а, гечдарехь а масаллина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и санна шегара лакхара масал долуша цхьа а вац. ТӀаккха вайна ма-хаъара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дин доккхучу заман чохь кериста нах дуккха а новкъарлонаш йина цунна. Дуккха а цунна гергара нах а, асхьабаш а кхалха а кхелхина, оцу керистанех карах а, тӀаккха мацаллица а, вахарца а, варца а, чевнаш ярца а дукха шен новкъарлонаш хилла, воллушехьа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхина шарахь. И Макка хьаяьккхинчу дийнахьа, элча Макке чу воьдучу хенахь, шеца цхьаьна 10 000 асхьаб волуш вахана-кх иза. Кхарна дуьхьал вала да а воцуш, тӀамца дуьхьало ян да а воцуша, 10 000 асхьаб шена уллехь волуш Макке чу ша дӀа а вахана, хьаьжцӀана хьалха дӀа а хӀоьттина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما تقولون وما تظنون», аьлла-кх, хӀун аьлла хета шуна, хӀун олу аша, тахана ша шайх хӀун дийр ду аьлла хета шуна, аьлла-кх оцу кериста нахе. Эс меттигехьа, قالوا, элира цара, نقول, оха олу-кх, أخ وابن عم حليم رحيم, дика ваша а ву-кх хьо, дикачу вешин кӀант ву-кх хьо, кӀеда-мерза ву-кх хьо, къинхетаме ву-кх хьо аьлла, иштта хастаме дешнаш аьлла оцу кериста наха элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул цара шена зен дина уьш боллушехьа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цаьрга? Юсуп-пайхамаро шен вежаршка аьлларг олу-кх ша шуьга. Дала Къуръан чохь ма-аллара: بسم الله الرحمن الرحيم. لا تثريب عليكم اليوم, тахана шуьга бакъ цхьа а бехк бац шен. يغفر الله لكم, Дала гечдойла-кх шуна, وهو أرحم الراحمين, къинхетам бечарех тӀех къинхетаме ву-кх и Дела аьлла. اذهبوا, дӀагӀо шу аьлла-кх, فأنتم الطلقاء, хьалха дитина ду шу, маьрша ду шу, шегара цхьа а новкъарло хир яц шуна аьлла. Оццул шена зенаш дина болуш болчу нахана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинтӀера ваьлла, царна гечдина, уьш хьалха а битина. Иштта дукха хӀокху бусулба дин чохьа, вежарий, вовшийн къинтӀера бовлар, вовшийн юккъахь доьжна долуш долчу хӀуманна, тӀаккха вовшийн вас яа а, новкъарло яа а, бекхам баа а, чӀир эца а сих ца луш, жимма Деле собар а даьхна, тӀаккха хин йолуш йолчу йоле ойла а йина, тӀаккха къинтӀера валар тӀаьххьара а, тӀаккха веза хила волуш волчу Дала ши бусулба саг вовшийн къинтӀера валаре хьокъехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долуш долчу хьадисехь боху, кхана догӀу долчу къематдийнахьа ши стаг Дала шена хьалха дӀахӀоттор ву. ТӀаккха эцу меттигехьа оцу шиммах цхьаъ ша зулам дина хир ву оцу вукхунна. Везан Дела, эр ду-кх цо, чӀир эцахьа хӀокхуьнгара, хӀокхо шена дина долуш долчу зуламан дуьхьал бекхам хьаэцахьа хӀокхуьнгара аьлла, оцу стага аьлчи, فقال الله, Дала эр ду боху: فكيف تصنع بأخيك ولم يبق من حسناته شيء, ша муха бийр бу тахана хьуна кхуьнгара бекхам, хьуна дӀадала цхьа а цхьа дика а ма дац цо кхуьнгахь аьлчи, оцу стага эр ду боху: Везан Дела, цуьнгара шена хьадала цхьа а дика дацахь, шен вонаш дӀалохьа цунна аьлла. И де хир ду иза боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранне а, муьлххачунна а, делахь хӀара соьгара сан къинойн мохь суна хьалхара цхьамма хьаоьцур бацара те аьлла, хӀора а сатесна волуш, оццул хала де хир ду иза. Иза меттигехь и къамел дечу хенахь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрге волу хиш вахьадолийра боху. ХӀунда аьлча цуьнан умматах волуш волу ши саг ма вуй и шиъ Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, вовшийн чӀир эца кечвелла лаьтташ. Эцу меттигехь веза хила волуш волчу Дала эр ду боху: ارفع رأسك, хьайн корта хьалаайбахьа аьлла. فانظر, дӀахьажахьа, في الجنان, ялсаманенашка. فرفع رأسه, шен корта хьала а айбина, оцу ялсаманенашка дӀахьожур ву иза. Дукха хаза гӀаланаш гур ю-кх цунна, дукха исбаьхьа жовхӀарех кечйина, дукха исбаьхьа гӀаланаш гур ю цунна. Эцу меттигехь оцу гӀаланашах тамаш бина: хӀай везан Дела, муьлхачу пайхамарна кечйина ю те ахь и гӀаланаш? Муьлхачу сиддикъана кечйина ю те ахь уьш? Муьлхачу гӀазоташна кечйина ю те ахь аьлла, тамаш бийр бу оцу стаго. Дала эр ду боху цо: и дер ю ша оцуьнан мах хьабеллачунна дӀалур йолуш кечйина. ХӀай везан Дела, эр ду оцу лайно, оцеран мах дӀабала ницкъ кхочур болуш тахана мила хир ву те, ма хаза гӀаланаш ю уьш аьлчи, тахана хьо ву-кх, эр ду Дала цуьнга, оцу гӀаланийн мах хьабала ницкъ кхочуш. Нагахь санна хила хьо оцу хьайн бусулба вешина къинтӀера валахь, цо хьайна дина долчу зуламан зенна хьо цунна гечдеш хилахь, ахь цунна гечдахь, и гӀаланаш хьан ю-кх, эр ду Дала, эцу меттигехь и лай оцу шен бусулба вешина къинтӀера вер ву боху. Везан Дела, гечде хьуна ша, къинтӀера вели хьуна ша аьлла, циггахь Дала хьалацал оцу хьайн бусулба вешин куьг аьлла, вовшийн куьг лаьцна и шиъ ялсамани чу вогӀуьйтур ву боху Дала. Оцу къамело гойту-кх вайна и веза хила волуш волу Дела вай вовшийн къинтӀера довлуш хилар, вовшийн гечдеш хилар а, дезаш хилар. Веза а сийлахь волуш волчу вай Дала уггаре хьалха вовшийн зулам даларх лардойла вай. Веза а сийлахь волуш волчу Дала юккъе доьжна долуш долчу хӀуманна вовшийн гечдеш хилар лойла вайна, вовшийн къахеташ хилар лойла вайна, хӀунда аьлча тахана дуьнен чохь вай вовшийн къахетаре терра, кхана догӀу долчу къематдийнахь веза хила волуш волу Дела вайх къахеташ карор ву-кх вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.